Men anamnı bek hatırlayım. Anam, anam hiç aqılımdan keçmey. Ale bugün bir büyük işke başlaycaq olsam, közüm aldında anam tura er daim. Anam ne der edi, degendedir. Anamnıñ tesiri, men, men anamnıñ çekişkenini kördim de, men netkende anamnıñ çekişip bizni östürgenini kördim. Men, menim közümden degil de, Yüregimden çıqtı o bütün, bizni ayaqqa salğanı. Üç tane edik, eñ yaşımız deportatsiya vaqtında anam o üçünci balanı mında kelgesin taptı da, soñ mında o köp yaşamadı, o keçindi. Şoña eki danemiz, men, qız qardaşım bar, o ale bugün Özbekistanda da. Bütün eñ, ne deyler, şu rusça aytqanda, samıy meloçnıy detali, Şu deportatsiyada kelgenimizde evden çıqarğanları, yolda ketkenimiz, birinci künleri anda yaşağanımız o qadar aqılnıñ içine kirip qalğan, şimdiki ötken vaqialarnı o qadar, o qadar küç taqatman aqılımda çıqaralmayman. O vaqıtlar bek çıqa, çünki çuqur kirgen ekenler, bek tesirli olğanlar. Anañnıñ çekişkeni, anañnıñ areket etkeni körüle de. Mına men er daim aytaman, qaç kerelep yazaman, netemen deyim, men anamnıñ yıqlağanın körgen kişi, bala tuvulman. Men catıp yıqlağanda çalışa edi, ırba tege tırqa edi o. Ana şu ırba tigip bizni terbiyeledi. Közüm yansam, öyle oturıp da ırba tege tırqa edi. Bek de yahşı sesi bar edi. Bütün tatar türkülerin mına men anamnıñ qulağından eşitip netip aldım. Anamnıñ qulağından qaldı. Mende yoq davuş, men yırlamayman. A qardaşım, qız qardaşım bek yahşı etip yırlay, anamdan ötken oğa. A mağa ötmedi. Şaytır bu bizni bek qıyın, qıyın vaziyette östürdi. No Allağa biñ şükür, demek, mına saqlap qaldı. Anam da Rıştan bazarında, demek, Altarıqtan ketirip ne satalar, qıyar satalar. Altarıq qıyarı bek yahşı, mına onı kele bir de Taşkentke de ketirip satılğan edi, Taşkentte de o qıyar. Soñ o qaripler ketireler köp-köp ettirip, soñ episini satalmaylar olar onı. Bir talay qala. Soñ olar onı qaytarıp alıp ketmeyler, bazarda qala bere o, şay ettirip. Çünki köp olarnıñ qıyarı anda, nede, azbarda. Ana o qıyarlarnı alasıñ da toplap, o birinci, pervoy biznes. Olarnıñ qıyarlarını alasıñ, yarın erten, ertece turıp tekrar suvlaysıñ. Ana o qıyarlar tıpqı neden, yañıca üzülgen qıyarlarğa oşaylar, azbardan üzülgen qıyarlardan oşay bola. Bazarğa çıqarıp satasıñ. Tekrar yengilce satasıñ, saña parası tüşti de o. O pervıy zarabotok edi, qıyar. Yaşamaq kerekim, areket etmek kereksiñ. Yaş ekende men bek köp oquy turğan edim. Bek köp oqudım. Anam qarıp, er kes balalarına oqu dep, mına men de özüm şimdi torunlarıma oqu dep çekişemen. Anam qarıp, boldı, balam, boldı endi, boldı endi dep. O vaqıtta ne yoq, svet yoq, lampa, kerosinoy lampa yağıp Oquysıñ da, kelip daje lampanı alıp ketip söndürgen vaqıtları bola turğan edi. Soñ men öğrendim, azbarımızda kiçkeneçik bir ne bar edi. Bir qanay bar edi, tavuq tölesi. Şu tavuq töleniñ bir çetini temiz ettirip salıp, keçe netmeyim, anamdan caşırıp da oquğan vaqıtlarım boldı, şonda, neniñ içinde. Oquy turğan edim. Nu, göñlüme yata turğan edi. Kitapta yazılğan vaqialar göñlüme kire turğan edi. Bilmeyim, belki bu şo olardır. Ondan soñ ekinci variant, variantı bunıñ devamı, maña pek qıyın oqumaq kerek boldı. Beşinci sınıftan başlap evde turıp oqumadım. Qorantamız, demek, anam, analarım nede, Buvayda rayonında, Yañıqorğan degen yerde, men 12 kilometr, on kilometr uzaqta turğan rayonğa barıp oquy turğan edim. Çünki bizim rayonımızda rus, rus tilli sınıfları yoq edi. Bir yıl, demek, tizem endi oqutırıp oqudım. Bek qıyın, bek qıyın vaqialar olar o vaqıtlar. Tizem qarıp, Suleyman eniştemmen, olarnıñ yaşları uje altmışlardan ziyade bolğan edi. Kiçkeneçik evçikte turalar, ondan maña da bir yer tabıldı. Men ayağım üstünde nege salıp, şaytırıp ders köre turğan edim, tizimde, tizime salıp. Yemekke şey yoq, anam qarıp, cevizmen ne bere, maña bere, ceviz bere turğan edi. Tekrar para bere turğan edi, ötmek alıp, ötmekpen ceviz aşarsıñ dep. O ğariplerde, tizelerim de ğariplerde, olarnıñ da bir şekli yoq aşamağa. Anasınıñ aqşamğa nege eger bir tekrar bir şorbağa işağan bir şey bolsa, et ne yoq onıñ içinde. Ana şondan demek men de qabına turğan edim. Soñ ondan o bek qıyın vaziyet bolğan içün meni ondan aldılar da, dedi, mına Üçköprükke qatna, dedi. Üçköprük, o bizden demek sekiz kilometr edi. Velosiped alıp berdi Asan dayım, mına Zamperanıñ babası. Velosiped alıp berdi, şoña velosipedni künde, Allanıñ bergen künü, demek sekiz kilometr o yaqqa, sekiz kilometr artına, yavun yava, qar bola, yel bola, suvuq bola. Qolumda qolçaqlarım mınaday netmesin dep, buzlamasın dep. Şayttırıp, demek, o Üçköprükte oqudım. Üçköprükte de yedinci sınıfqaçı bar rus sınıfları, yedinci sınıftan soñ rus sınıfları tada yoq. Endi tada qayda oqumaq kerek? Ağa dedi, Kakantda oqursıñ. Kettim Kakantqa oqumağa. Birinci mektepte, Kakantnıñ birinci mektebinde oqudım. O taqatlı mektep edi. Bek taqatlı mektep edi. Çünki o menim bek aqılımda qaldı, Kakantta esasen bizge ders bergen ocalar Leningraddan kelgen ocalar edi. Evakuatsiyaman kelgen ocalar Leningraddan, olar vot Kakantta olğanlar. Nu, vot mana şonday, demek, oquv carayanı maña qıyın boldı. Nu, lâkin men, anau sefer de aytqan edim, yengil oquy turğan edim. Qayerde oqusam, episi bir alaçı, otliçnik, bütün yerde otliçnik edim. Vot, onday boldı. Belki, bu oquvğa şonday ıntilgenim, maña bek qıyın berildi oquv. Mına şu uzaq yerge çalışmağa, oqumağa qaramaydan, künde velosipednen, yartı velosipednen anda barıp keldim mında. Erten saat altılarda turıp, sen bilesiñ de, pamıqnıñ ğozapayası bola da, stebil. Anasını erten turıp, şu ğozapaya çölge barıp, ğozapaya orıp, yüklep, ketirip, skirda ete turğan edim azbarda, skirda. Yaqmaq kerek, otun yoq qışqa. Ana ondan soñ kelip, anam işte, özüm, mına men ale bugün qartop qızartmaq kerek bolsa, menden öyreniñiz. Başqa şey yoq, soñ kerosinkanı cağasıñ, kerogaz. Kerogaznı cağıpsıñ, qartopnı qızartasıñ. Doğru ettirip bir yağı qızarasıñ, ekinci yağı qızara. Lezetli qartop bola. Ana şunı qartopnı ötmekni aşaysıñ, şeker bolmay, ayay şeker bolsa, çay içesiñ, ana şunı velosipedke oturıp ketesiñ oqumağa. Yaşlığımdan, şu mektepte oqup başlağanımdan betli er daim tatarlıq, tatarlıq. Duağa toplanalar, toğan uru aqşam oturıp bir qavege toplanalar. Sürgünlik meselesi. Bu neçün bizni sürdiler? Neçün qabatlımız? Er kes qabaatlı bolmay da mümkün tuvul da. Mına menim bir dane emcem keldi neden, savaştan, dayım keldi savaştan, ordenlerinen tolular. Vot. Neçün bunday boldı degen fikir bir kere netmedi, aqılımdan ketmey turğan edi. Men añlay edim onı. Demek, hapishanede oturmaq kerek boldı maña. Yoq, patriot bolğanım içün tuvul. Kakantta oquğanımda velosipednen qatnayman, ayttım da, o Kakant bizden demek on dört kilometr. Qatnayman, soñ bir kün komendant dedi, yolda ketemen velosipedde, qarşıma komendant körüldi. Sen, dedi, qayda ketesiñ? Men dedim, Kakantqa ketemen. Ne içün Kakantqa ketesiñ? Oqumağa ketemen. Aqqıñ yoq seniñ ketmege, sen rayonnı taşlama aqqıñ yoq. Men dedim, nu, bir şekiller añlap başladım uje, yaşlarım on beş, on altı yaşlarına kelgen vaqıtlarım. Dedim, men podpiske barmayman, dedim. Podpiske 16 yaşından başlap baralatırğan edi. Episi bir dedi, qayt dedi. Qayt dedi. Soñ özü ketti. O vaqıtta şu Moskviçte o keteyat, ketti. Men velosipedten birdim qayttım. Oylanaman, oylanaman, tekrar dedim, o dedim, şimdi men qaytqanda dedim, işecek meni dedim, men baraman mektepke, men balabam bir şey bızğanım yoq, men işegimen, baraman, oquyman mektepke. Kettim. Şlagbaumda, o vaqıtta mınaday şlagbaumlar edi, yolnı tosqan şlagbaumlar. Demek, meni toqtattılar. Familiyañ? Yakubov. Toqta. Gruzovoy maşinağa, velosipedimde gruzovoy maşinağa alıp kettiler Kaganskiy komendaturağa. Soñra alıp ketip saldılar qapıshanege. Qapıshanede balalar, meñ yaşımda balalar. O vaqıtta endi qavğanı pitken yıllar, onday balalar köp ediler. Anasız, babasız, ana anda-mında etip şaltırap-maltırap yürgen balalar. Olar bir şey oynaylar anda, karta oynaylar, bir şeyler oynaylar. Bilmeyim, men bir çetke bardım da, ağlap, cılap, ağlap başladım. Birisi kelip meni bir-eki kere tepti, zamolçi dep. Nu, zamolçat etalmaysıñ da, ты же не, ты же не специально плачешь. Daa da ağladım. Soñ bir danesi dedi, kel mağa dedi. Bardım yanına. Ne içün qapadılar seni dedi. O da bir on beş, on altı yaşında bala. Mına şunday-şunday, men qırımtatarman, oqumağa keledim dedim, menim aqqım yoq eken, bir rayondan bir rayonğa, şunıñ içün dedim desem, mına şu, daje mına şunday şeyler pek aqılda qala da. Bar, otur yeriñe dedi, nikto tebya ne tronет dedi. Tolko ne revi dedi. Ana şay etip oturdım. Men prosto onı fikirlenemen de, ana bala şu birge añlay şu nespravedlivo bolğanın. Soñ keçe endi menden soraq aldılar, qayda oquysıñ, ne oquysıñ, qayda turasıñ dep. Keçe bir vaqıt, saat bilmeyim, on birler, on ekiler bolğandır da, bilmeyim, çaqırdılar meni, çıqtım, çıqsam, Nikolay İvanoviç direktorımız, mektepniñ direktorı. Anda tura. Birinci kere körgen edim, komendantnı da sökmege kişi bola eken de degen. Al direktorımız, mektepniñ direktorı komendantımızğa baqıra. Ya dey, polkovnik dey, kim bile onıñ polkovnik ekenin, o otderbada jay turğan edi. Qavğada bolğan vaqıtta er kes köp edi aqaylar. Ya polkovnik dedi, dedi, ya te pokaju, tı çto delayeş, i tak dalее i tomu podobnoye. Bir sögüş saldı, salan oğa, men qarap turam koridorda. Eşitemen. Eto moy lutşiy uçenik. Ana aytaman da, men yengil oquy turğan edim de, qayerde oqusam, otliçnikim ya bolam. Komendant çaqırdı, dedi, al, ketiñiz, dedi, nelzâ tebe yezdit, oformi razreşeniye, dedi. Horoşo, dedim. Soñ şu aqılımda velosipedimni aldım. Nikolay İvanoviç, poydem, ya tebe provojat budu, dey. Gde tı jiveş, dey. Şayba aqam bar edi. Aqam degen, meñ emcem edi. Vot ya tuda poydu, na Qıyalısay ulitsa dedim. Desem, o da Kakatnıñ bir şetinde. Soñ tekrar meni ozğardı da, şu aqılımdan çıqmay. Esli s toboy takiye situatsiya budet, ko mne obraşçaysa. Ya dostoyno proşol voynu, dedi. Maña. I vtoroy, sınok, uçis, u tebâ poluçayetsa, dedi. Başqa şey etmedi, u tebâ poluçayetsa, dedi, uçis, dedi. Ana, o da aqılda qalğan, bilesiñmi? Demek, bu dobro, ne deymiz de, o er daim aqılda yüre. Mına mında kelgesin, uje, uje aqıl kirip, tekrar qoluña vlast kelgesin, rektor bolğansıñ, mına özüñ haberiñ bar. Birinci bir yapqan, közge körüngen yapqan işim boldı, monument, Vozrojdeniye. O vaqıtta ta qızğan qızğın vaqıtlar. Maña kelip köp kişiler türlü şeyler ayttılar, sen nişke yatırsıñ, özbekler bizni anda çalıştırdılar, çekiştirdiler, biz olar içün neler qurmadıq, neler etmedik, olar bizim nemizde, yelkemizde şeerler qurdılar, zavodlar qurdılar, sen ne içün, ne içün olarğa sağ ol dep aytasıñ dep. Men olarğa cevap bere turğan edim, türlüsine türlüce ayta turğan edim. Sen, dedim, kördiñmi, Özbekistanda sen qaçan tuvuldıñ? Özbekistanda tuvulğan bolsañ, bizim ölülerimizni kim kömdi? Bir dane, eki dane qartaqaylar bar edi, olar kömalmay ediler. Bizim köpten-köp ölümlerim, ölümlerimizniñ başında neday bolsa da bir qulvallanı, üç qulvallanı kim oqudı? Olar oqudılar. Anasız, babasız qalğan balalar bir talayı detdomğa kettiler, a köpün dedim, kimler aldı evine? Nu, özlerine ne deyler şu, usınovlâli da endi. Özbekler, men bilmeyim sen qayerge tüştiñ, bizim Fergana oblasında köpüsi köçe aşı bere turğan ediler. Cügarden berilgen şorba, bir ne tuvul o, no, v lübom sluçay, er kes köçede bereler, kim qarnı aç bolsa, barıp alıp aşay, özbeklerniñ onday bir neleri bar edi, musulmanlıq qılığı bar edi yahşı, sonday tabiatları. Biz dedim, olar ekinciden, özbek halqı dedim, bizim dedim, episini halq duşmanı dep saldılar. Bizni onday, onday ettirip saldılar, özbek halqı bizni dedim, yoq etecek edi. A olar o yarlıqnı qabul etmediler de. Dost boldıq, qoñşı boldıq, qatnaştıq, çalıştıq, oqudıq barabar. O dedim, men, siz ne dep oylasañız oylañız, men episi bir dedim, o monumentni quracaqman. Men aytacağım, şto, bilesiz, bu dobro i zlo o barabar cüreler er daim. Birden bir bolmay, tolko zlo bolmay, ep bir qaytarıp onıñ bir, ep bir bir dobro proyavleniyesi bola deycekmen de. Bu tema bizim ailede er daim, bilesiñ, mınau fuqareni acımaq, oğa bir şey bermek, sadaqa bermek, demek, yardım bermek, o bizim urf-adetimizde, traditsiyamızda o bizim, bilesiñ. O añğa kirmek kerek, añman barabar ösmek kerek. Mına, qardaşım, sen körmediñ o vaqıt, mına men kiremen, bilemen, onıñ içün aytaman. Pek mına şu vaqıtta o qadar balalar anasız, babasız qaldılar da, vot 46% insan keçingesin. Detdomlarda bek az bala bar edi qırımtatarlardan. Detdomlar tolu edi başqa evakuirovanıy milletniñ balalarıman. Bizim balalardan detdomda balalar bek az edi. Almağanları içün tuvul, naoborot, kelip, beriñiz dep alıp kete turğan ediler. Onıñ sağ qalğan tuvğan uruvından insanlar olarnı bermey turğan ediler. Olarnı özüniñ canına tartıp ala turğan ediler. Bu cemiyetniñ qanunı edi, qanunı bu. Ana onday, onday bola turğan. Babañ keçindim, emceñ olam, o seniñ babañ bola. Anañ keçindim, demek, seniñ tiyzeñ barım, tiyzeñ seniñ anañ ola. Olar seni almaqları kerek. Ve eger olar seni almasalar, sağ bola turıp, cemiyet olarğa qarşı çıqar, qabul etmez olarnı. Bilesizmi? O cemiyetniñ qaidasından çıqıp keteler olar. Bu çuqur fikirler. Onıñ içün bu fikirler bu aqılğa kire, er daim aqılda tura. Mına menim babam yanımızda bolmağanın biz bek tuymadıq, çünki Asan dayım bar edi. Daa da qaytarıp aytamız, Zampiranıñ babası. O babalıq etti bizge er daim. Yedayım bar edi. O, anamnıñ kiçkene qardaşı. Yedayım, biz bir üç yıl yedayım qolunda yaşadıq, eñ qıyın vaqıtlarda. Bizni açtan qurtarıp, açtan qalğan vaqtımızda yedayım qurtardı bizni. Biz Vatanımıznı coyttıq, Vatanımızğa qaytıp keldik, areketimiz yüksek, inşalla, evelâlla, episi bir buñıñ egesi bolacaqmız biz. Tezim, keçim bolacaqmız, men oña işanaman. Men eñ qıyın mesele şimdi, eñ işanmaq içün qıyın mesele, bu ahlâq, nravstvennost, tabiatımıznı coytamız. Mına bunı, bunı yaratmaq Vatanğa qaytıp kelgenden de qıyın. Doğru añlañız meni. Neday bir şeer qurmaq mümkün bir yılnıñ içinde, zavod qurmaq mümkün bir yılnıñ içinde. Ahlâqnı yüzyıllap yerine ketire almazsız, çünki o biñ yıllap tizilgen qanun. Aqılda, idraqta, yürekte tizilgen qanun, cemiyetnen tizilgen qanun. Biz mına biz onı coytayatırmız. Milletimizniñ eñ qasta meselesi, demek, bu, biz Qırımda ne bolacaq bizim alımız? Devletçiligimiz qaytacağım, devletçiligim qaytmacağım. Elbette, bu epimizniñ aqılımızda, göñlümizde, fikirimizde, demek, bu baqırıp aytılsa aytıla. Baqırıp aytılmasa aytılmay, göñülde bir tura o. Ondan qaçmam, qaçmaq mümkün tügül. Elbette, bunday, bunday carayanlar, bu büyük carayanlar, bunı tiklemek içün eki yolu bar. Revolütsionnıy yolu bar, evolütsionnıy yolu bar. Revolütsionnıy yol, revolütsionnıy yol bu silâman bağlı, büyük taqatman bağlı, ekonom taqatman bağlı. Demek, büyük massa, miqdarman bağlı. Bir, bir danesi bizde yoq. Bir danesi yoq. Ekincisi, evolütsionnıy yol. Evolütsionnıy yol biz içün mümkün yol, men bilsem. Mına şimdi, Allağa biñ şükür, biz Qırımdamız, Vatanımızdamız. Yerli halqmız dep aytamız. Baş, köp kişileri tanımay edi başqa milletler, şimdi tanıp ta başladılar yerli halq ekenimizni. Ola taa bu mesele bitkeni yoq. Ne de ettirip evolütsionnıy yolman biz töpege çıqmağımız kerek. Eñ birincisi, bu eñ büyük intellekt kerek. Biz Qırımda eñ intellektualnıy eñ yüksekte turğan millet olmağımız kerek Qırımda. Allağa biñ şükür, bu kete, bu carayan da kete. Eñ yüksek mütehassıslar biz olmaq kerekmiz. Bunı men fantaziyam az olğanı içün aytmayman. Bu pek zarur olğanı içün aytaman. Mına Allağa biñ şükür, qarañız, Qırımda turğan cemiyet, cemiyet kim bolsa bolsun, qaysı millet bolsa bolsun, Allağa şükür, Çelebi Cihan da bunı ayta turğan edi, Gaspralı da onı ayta turğan edi, biz de bugün o yoldamız. Bizim başqa bir dane milletke qarşılığımız yoq. Biz hepsini qabul etemiz. Bunıñ içün bu meselede, mına qarañız bugünde-bugün, er bir saada bizim büyük mütehassıslarımız bolmaq kerek. Bilesizmi, şimdi aqıl, aqıl ve para yaki aqıl, aqıl ve mablağ degen konkurentsiya bola er daim. Afsus ki, şimdi mablağ degende konkurentsiyada mablağ yuta, aqıl yutmay. Faraz, onday bir ağır, ağır mesele bar. Yaşlar tez-tez barıp para tapqıları kele. Tez-tez barıp eki qabatlı ev qurğuları kele. Tez-tez barıp, mına İsa qurğanday kafe qurğuları kele. Tez-tez barıp, eñ yahşı, yoq dey, o dey, o netmey, menim balam eñ yahşı ekim bolsun, menim balam eñ yahşı agronom bolsun, injener bolsun demey. Menim balam dey, ya meniñ dey, eñ yahşı, eñ soñu model Mersedesni alayım dey. Laflarını eşitesiz de yaşlarnıñ. Ya kupil dep aytmay olar, ya vzâl dey. Ya vzâl Mersedes dey, posledniy vzâl dey. Ego еще здесь нет, я его в Москве купил, пригнал dey. Kult. Bunıñ episi vaqtınca. Mablağqa ıntıluv, mablağ kele, mablağ kete. Er daim tada aytayıq, aqıl qala, ahlâq qala, bilgi qala. Bilgimen ösken, bilgimen ösken insan bir kere aç qalmaz. Oğa kerekmey ne alıp, ne şu ayaqqabını kiyip cuvurmaq, oğa kerekmey qoluna ketman alıp, özbekçe aytqanda, yer qazmaq tez-tez da, oğa kerekmey özünen şu Anda barıp, anavımı alap keteyim, mınavımı barayım, alayım, anavını alayım, mınavını satayım demey. Para aqıllı kişini özü tapa. Para aqıllı kişini özü tapa. Allay Taalâmnıñ bekim bir sevimli qılımandır. Bekim de Allay Taalâma bir iyilik, yahşılıq yapqanmandır. Bekim menim qartbabam o qadar dinli insan edi. Bekim qartbabamnıñ oquğan duaları qabul etilgendir. Umumen alğanda yolum yabıq edi dep aytsam yalan olar. Yollarım açıq edi. Mına men şimdi Zeniye, ömür arqadaşım Zeniyeni, kişiler külerler şimdi aytsam, dörtünci sınıfta sevgen edim. Mektepte dörtünci sınıfta balaçıq bolıp, 63-nci yılda qoranta qurğan, mına 53 yıl barabar yaşaymız.